Alright. משה, משה זען. Welcome to another episode of Positivity. I think the strongest thing for us is the consistency. And consistency ווייזט אז people enjoy and appreciate a good guest. And that is Reb Moshe Feldman. As many times as we have him on, people say we enjoy every second of a conversation with Reb Moshe. So this week was a little bit of a controversial conversation. וואס מענטשן האבן אסאך אויסגעהערט, which is the conversation of בני מלכים, the economy, and איך personally האב a different perspective. איך מיין נישט אויף the, איך האב a different perspective of economy, נישט אויף בני מלכים, וואס דו האסט געזאגט. I happen to agree the angle וואס דו האסט. איך מיין, איך האב a different perspective of the economy like most people. זייער אסאך מענטשן, איך לייג אויף status, זע איך זייער אסאך, וואס איך פיל איז poor mindset, meaning אז מענטשן האבן א פראבלעם מיט די economy, וואס ס'איז, און טאקע די message, וואס דו זאגסט וועגן בני מלכים, גייט צו דעם מהלך, וואס איך פיל, איז א ביסל מער within line, אז each individual זאל זיכער מאכן, that זיי זענען נישט crazy, ווען ס'קומט צו spending געלט. Meaning, אזוי ווי דו זאגסט, דו מוזט נישט האבן די בעסטע און די שענסטע. And, or you tell me, I don't know, is it more the people that you're targeting, or was it more the companies that you were So- targeting? ניין, so, ווען איך רעד, רעד איך, וויאזוי איך פיל. Okay. אלזא, איך בין דורכגעבלעטערט, קודם כל די עמי, יא, דו קויפסט א magazine צו ליינען, און האלב פון די magazine איז advertisement. BP Weekly גיט דיך advertisements בחינם. פארוואס באצאל איך געלט? But that's besides the point. שפעטער איז דא איינער, וואס advertised א זאך, און שפעטער איז דא איינער, וואס advertised א זאך, אז טאמער דו האסט עס נישט, ביסטו, פעלט דיר עפעס. דאס, אז אונז זעמיר בני מלכים, וועגן דעם deserve סטו א דירה צוויי אין ירושלים, אדער דאס סארט זאכן, ווייסט מען? Ja. אה, משה, דו רעדסט, ווייל ס'דריקט דיר, ווייל דו האסט עס נישט. Okay. אמת. א מענטש רעדט נאר פון א זאך, וואס ער he truly cares about. Right. And that's my point, that nobody in power, nobody that has a ווארט, וויאזוי אונז ארבעט מיר, Right. רעדט דערפון, פארוואס? Because they don't feel it, they don't care, they don't see you. יעצט, ווען איך וואלט געווען א minority, וואלט איך זיך אפשר געשעמט. איך בין the majority. איך בין, I would say 90%. זאגט א פשוט'ער מענטש, פעלט אים א טויזנטער the end of the חודש, און א רייכער מענטש פעלט אים 50,000 דאלאר the end of the חודש. Right. פארוואס? ווייל אונזער mentality אז מען פרעגלט עס אריין אין אונז, אז מיט די בני מלכים איז געווען א גוטע example. איך האב פריער גערעדט מיט מיין חבר גרשון, און די בני מלכים וואס איך האב גערעדט פון, האב איך בעיקר גערעדט פון materialistic, גשמיות'דיגע זאכן. The same is true, ווען ס'קומט צו רוחניות. דו מוזט היינט לערנען דרשי programs, משנה ברורה, עמוד יומי, דף יומי, מיט הלכה יומית, מיט אלעס, אלעס, otherwise ביסטו גארנישט ווערט. סתם לייגן דיין תפילין און זאגן שמע ישראל, ביסטו א lowlife, ביסט ממש א שאד אז דו ביסט אראפגעקומען אויף דער וועלט. צו זיין א plain א בעל שם טוב איד איז היינט, ביסטו א loser. So סיי אין רוחניות איז מען געלאפן, הערסט, ענדיגן ש"ס מיט מסכתות, מיט ד' חלקי שולחן ערוך, און די זעלבע זאך מיט גשמיות, מען געפלויגן מיט 300,000 דאלערדיגע kitchens, מיט דירות אין ירושלים, and anything less, ביסטו א nobody. Right. ווען חסידות איז ארויסגעקומען, איז געווען אין כלל ישראל אזוי, עס איז געווען, אדער ביסטו געווען זייער א talented מענטש, ביסטו געווען א מאן דאמר, אדער האסטו געהאט יחוס, ביסטו געווען א מאן דאמר, אדער האסטו געהאט געלט, otherwise ביסטו געווען א nobody. Basically, אונז לעבן היינט אין די זעלבע צייט, וואס טאמער דו האסט יחוס, טאמער דו האסט געלט, אדער טאמער ביסטו זייער talented, ביסטו עפעס ווערט, otherwise ביסטו סתם א filler. So you're sticking up for the average I'm מענטש sticking up for myself and happens to be I'm 95% of כלל ישראל. Right. מיט א difference אז דו ביסט א ביסל מער, אז דו האסט א following. יא. און But even מיט דעם וואס דו האסט א following, דיין motto is you're the relatable guy. That's why people love איך רעד you. reality. איך רעד Yeah. reality, וויפיל ס'איז מעגליך, וויפיל ס'איז שייך. און ס'איז נישט אלעמאל יעדעמ'ס cup of tea. But ווען ס'קומט צו content, ווילסטו זיין unpredictable. And you want to tick people off sometimes because אז איינער agree ט מיט איינעם אלעמאל איז נישט אינטערעסאנט. די חילוק איז נאר, משה דו האסט אזא lethal חן וואס איז crazy. אפילו מען disagree ט נישט מיט דיר, רעד משה רעד. כ'האב אסאך מאל געזאגט משה רעד רעד רעד. רעד. איך enjoy זייער שטארק דיין status, especially ווען דו גייסט עפעס אדער טוסט עפעס, because it's entertaining, it brings a smile, you know I'm saying? Similarly צו וואס מענטשן זאגן מיך, they tell me, you know, איך watch דיך, דו געסט מיך, איך watch די פאדקעסט און איך enjoy עס אזוי שטארק, מענטשן יעצט האבן גע travel ט אסאך חול המועד, they told me that, so that was very positive feedback which I really appreciate. מיין question צו דיך איז, דו האלטסט אז ס'איז דא א narrative פון אידישע companies that they are over expensive אדער that they spend too much, אדער אין די ads איז דא א narrative צו push ן ארויפצורוקן די standards פון Jewish living? Sorry, גיי צוריק אין די אנדערע האנט. דארפסט exaggerate ן. כ'מיין ס'איז די allergy. But פאר דעם נעם איך די allergy vitamin. וויאזוי הייסט עס? Smiling, smiling something I think. צוריק צו משה. איך try צו רעדן זאכן וואס איך זע, וויאזוי איך פיל אין מיין reality. כ'האב פארלוירן מיין chain of thought, און מ'איז דא אויף live camera, ס'איז צרות צרירות. So I was asking about people, do you think it's a narrative that people try to push אז מ'זאל קויפן מער טייערערע זאכן? אדער איז דאס just א מהלך ה economy וויאזוי דאס גייט, that people just can't afford stuff? So אין חזל איז דא אזא זאך ווי מייקרי השער. קרבנות איז געווען די חשוב'סטע זאך ווען די בית המקדש איז געשטאנען, און איך געדענק נישט פונקטליך דאס, מען האט מבטל געווען די קרבן פון א פייגל וואס מען האט געברענגט מיט א פייגל, פארוואס? ווייל די חברה האבן ארויפגעלייגט די פרייז פון פייגלעך זייער טייער, האבן די חכמים געקומען און געזאגט that's it, no more קרבנות, no more, שטעל דיך פאר מען זאגט היינט no more שחרית, no more שחרית ווייל דער עולם charge ט צופיל פאר טליתים, so ס'איז sound crazy, but אזוי האבן חזל געטון, און אזוי האט מען אראפגעברענגט די פרייז. So ס'איז דא אזא זאך ווי איינער טרייבט, מ'טרייבט ארויף די פרייז, that's number one. Number two, איך האב גערעדט פון promote ן access, וואס הייסט? א מענטש דארף האבן בגדים, א מענטש דארף האבן א דאך איבערן קאפ, און א מענטש דארף האבן עסן, דאס איז basic. דו ווילסט גיין אביסל extra fine no problem, but ווען די access האט נישט קיין גבול, און יעדער איינער לעבט אין א society, בפרט אין אונזער society וואס יעדער איינער וויל זיין נארמאל און גלייך ווי זיין שכן, ווייל אזוי האט מען אים איינגעפרעגלט אז דו אליינס קענסטו גארנישט, דו מוזט זיין נאר מיטן ציבור. Whatever, I just felt it was a little over the top, and turns out a lot of people felt that way. Right. Definitely, Maisha, definitely is that people are frustrated. Regardless צו ס'איז איינער, איינעמ'ס שולד, צו ס'איז companies ads אדער whatever, people are frustrated with the way things are turning out. So ס'איז דא אן affordability crisis. און צו ס'איז שכר לימוד, צו ס'איז housing, צו ס'איז lifestyle. און משה פראבלעמען קען יעדער איינער זאגן, וואס איז דיין solution? מיין solution איז אזוי ווי רבי אהרן הגדול האט געזאגט, מען דארף ארויספוצן פון שטח. ער האט געזאגט מען זאל פארן צו מאנטיסעלא, איך האלט מען קען פארן ערגעץ אנדערש, but that's besides the point, די point איז מען דארף גיין וואו ס'איז דא affordable צו לעבן, affordable הייסט נישט 450,000 דאלער, affordable הייסט צוויי 300,000 דאלער. פארוואס? ווייל איך רעד צו א אינגערמאן וואס איז 28 יאר אלט, ער מאכט 2000 דאלער א וואך, ער האט צוויי אהאלב קינדער, און ער ווייסט נישט ווי ער גייט זיך רוקן. So צו האבן א הויז פון 450,000 דאלער, יא ס'איז ביליגער ווי אין ברוקלין, but ס'איז נאך אלץ נישט affordable. און די מעלה פון ארויסגיין פון שטח איז אז ווען דו האסט א יונגעלע, דו מאכסט א וואכטנאכט, קאסט דיר עס 75 דאלער. דו האסט א מיידל, מאכסט א קידוש איז 125 דאלער. מאכסט א בר מצוה איז עס איך ווייס whatever. דא א kid אז דו האסט א יונגעלע איז עס פינף זעקס זיבן טויזנט דאלער צווישן די וואכטנאכט מיט די ברית מיט די. דאס איז די גרעסטע birth control וואס איז נאר דא. פארוואס זאל א מענטש האבן א קינד? ער ווייסט נישט ווי ער גייט anything באצאלן, ער ווערט משוגע. איך געדענק. פארוואס איז דא 5,000-6 טויזנט דאלער און מען מופט ארויס איז 125, אבער ס'איז דא ווייניגער מענטשן? ס'איז דא ווייניגער מענטשן, Walmart פארקויפט נישט די אלע products, ער דארף זיך נישט אויפרייסן פאר קיינעם. יא, ס'איז א lifestyle, דאס איז lifestyle זאכן. On a serious note, people living in debt is real. And that's when I got in touch with my friend Levi from kosherdebthelp.com. They run a non-for-profit organization that helps people get out of debt. Over 450 people were already helped by this organization in the last 6 months. This is most debt help relievers. They have an agenda. It's a business. They make money from this. This is funded by people, by donors to help people get out of debt, whether it is through helping you cut the costs on your credit card interest or it's helping you get an interest-free loan. Kosher Debt Help can help you get debt free. Their best way of helping people is when they people that go onto their website and just watch the educational videos, not necessarily through being a client of theirs. And this is the funny part, they barely charge money for it. A consultation is $50, which is literally considered free. Get yourself out of debt today, kosherdebthelp.com, and have yourself a peace of mind because nobody enjoys living in debt. It's not a good feeling. They are even partners with the OU Living Smarter Jewish program. And so you know that you can trust them. kosherdebthelp.com and get debt free today. Good luck. It sounds ווי דו ביסט א advocate for Okeechobee because דארט איז די הויז נאר 475 or something. Hero Valley. I'm serious now. Okeechobee און איז דארט נישט איז דא א affordable. lifestyle פון Walmart. איך האלט אויך, דאס איז נישט affordable. ווייל ס'איז 475. 475 איז נישט affordable. 475 איז א ranch. So most מענטשן גייען אפילו נישט מופן צו א ranch. אז דו ווילסט the average regular size house, I believe it's $700,000-800,000 there. The problem And מיט that I think is Okeechobee, not the affordable. problem מיט Okeechobee און אלע אנדערע אידישע, חסידישע developments איז, מען זאגט פארן ציבור, קום, ס'גייט זיין פאר דיר א מקווה, א grocery, א clinic, א cleaners, א pharmacy, מנינים around the clock. דו basically עפנסט א hotel program, א hospitality business. דו serve סט spoiled brats. אזא community קען זיך קיינמאל נישט אויסארבעטן, ווייל ס'קאסט משוגע אסאך געלט דאס אויפצוהאלטן. א hotel קאסט אסאך געלט. איך רעד פון עפענען א community, ווי איך שטעל צו איין זאך, א מוסד. א חדר מיט א school. די rest, דער וואס קומט זאל העלפן בויען. איין מענטש אליינס קען נישט בויען. ס'מוז זיין א community וואס בויט זיך. אה, so דו זאגסט, דארט איז עס אז א פאר מענטשן מאכן אפ וואס מען גייט טון און דאס. די אלע דו מענטשן וואס זאגסט גייען שוין יא צו Okeechobee, אז ווייל דו מ'האט זיי ווילסט צוגעזאגט די הימל מיט דער ערד. So דו זאגסט, אז דו ווילסט מופן צו א פלאץ אדער אנהייבן א community, ווי יעדער איינער איז א חלק פון די development of the community. יא. Okay, מיין חבר נחום, ווייסט? Yeah. ער איז פון די עסקנים פון מייטב supermarket. האסט געהערט פון מייטב? Yeah. און איך פרעג גערעדט מיט אים, זאג איך אים, by the way, איך גיי אריין צו א פאדקעסט. ער זאגט מיר, ער וויל sponsor ן די פאדקעסט. זאג איך אים, יא, sure, נחום, 1500 דאלער א פאדקעסט, איך גיי יעצט אריין צו אלי וועבער, ווילסט עס sponsor ן? Yeah. ער איז פארלוירן געווארן, ער האט נישט געהאט קיין ווערטער צו זאגן, ער האט אנגעפאנגען לעקן זיין ליפן, לאמיך דיר צוריק רופן אין 5 מינוט. So די episode איז נישט גע sponsor ט ביי מייטב. ס'איז א נייע grocery אין וויליאמסבורג, right? ס'איז א נייע grocery, די געדאנק איז וואס איז די basically, חידוש דארט? יא. די חידוש איז, ער וועקט אויף דעם ציבור אז די supermarkets רייטן אויפן עולם. יעצט, איך בין געווען אין די food industry פאר 5 מינוט. Okay? די groceries לייגן ארויף א משוגענע markup, distribution לייגט ארויף א משוגענע markup, די manufacturer, דער איך וואס ברענגט די product צו market, מאך איך דארטן אפאר סענט, ס'איז ממש א joke, און דער קונה, דער customer, צאלט top dollar. ואם לא די בזה, by the way, האב איך צוריקגעהערט פון עטליכע חברה אז דו קענסט אריינגיין אין גורמעי גלאט, צו אין עווערגרין, צו אין אנדערע supermarkets ווייס איך נישט, איך האב עס געהערט אויף די צוויי זיכער, ס'איז advertised אויפן shelf איין פרייז, און דו קומסט ארויס טשעקן ביים scanner איז עס א צווייטע פרייז. דאס איז א ריזיגע ריזיגע bubble, דאס טאר נישט געשען. און ס'איז נישט געשען ביי איין product, ס'איז נישט געשען ביי צוויי products, און ס'איז נישט געשען אין איין store. איך point נישט קיין פינגערס, but רבותי, טשעקטס אויס ענקער systems. ווייל דאס איז שוין נישט איבערגעטריבענע פרייזן, דאס איז א יא. ס'איז גניבת דעת אין א sense. דאס איז גזל עכו"ם ווי מען זאגט. Right. So די point. But by the way, ווען דו זאגסט משוגענע פרייזן, איז עס משוגע פאר די distributor און manufacturer צו בעטן, אדער איז עס משוגע פאר אונז די end user? Meaning ס'קומט אויס משוגע, because at the end of the day די manufacturer ער מוז charge ן, ער דארף אויכעט מאכן זיין percentages. So. ניין, כאפסט מיין question? איז עס משוגע פאר אונז because okay אזוי איז עס, like געז איז טייער so אלעס קאסט יעצט טייערער so ס'איז משוגע. But ס'מיינט נישט אז ס'איז טייערער, ס'מיינט נישט אז די truck driver איז משוגע. אין די אמעריקאנער סיסטעם איז א capitalist system, יא? יא. אפילו אין א capitalist system איז דא anti monopoly laws. פארוואס? ווייל ס'איז א unfair advantage. ס'איז דא labor unions. יא. ס'איז דא זאכן וואס ס'מוז א. לעיקוואוד איז א township פון 150,000 נפשות, און ס'איז נישט דא קיין rent board. וואס הייסט? יעדע נארמאלע township, יעדע נארמאלע שטאט האט percentages וויפיל דו קענסט הייבן דיין rent. Okay? אין לעיקוואוד באשטייט נישט אזא board. ווי זאגט איינער, דו קענסט נישט blame ען קיינעם that nobody is home. ס'איז בכלל נישט דא קיין home, ס'איז נישט באשטייט נישט אזא אפיס אז דו קענסט זאגן אז זיי טוהן נישט זייער דזשאב. ס'איז ניטאמאל דא אזא office. So housing דא אין לעיקוואוד איז צודרייט, פארוואס? איך האב אריינגע move ט דא בין געקומען ווייל ס'איז 2200 dollars rent. Right, היינט האלט עס ביי היינט האט ער פארקויפט די הויז פאר א צווייטן און איך צאל 3500 dollars rent. Wow, I guessed right. יא. So, און דאס איז by design. So ס'איז דא guidelines מיט laws מיט זאכן וואס דארפן balance ן די זאך. נישט ווייל איך קען charge ן מעג איך charge ן, און נישט ווייל דו קענסט גיין צו bingo מעג איך charge ן, like. יא but אלעס איז ארויפגעגאנגען משה, 2 יאר צוריק respectfully האסטו גע charge ט פאר א ווידיאו האלב די פרייז וויפיל דו charge סט היינט. איך ווייס פאר מיך that that's what I did. So די פרייזן אלעס גייט ארויף. That's why I feel like some people are like אלעס איז טייערער, אלעס איז טייערער but דו ביסט אויך טייערער. א average ארבעטער, איך בין טייערער 5 יאר צוריק ווען די rent איז געווען 2200 האט די average ארבעטער געמאכט 18 דאלער א שעה, א starter job, און today starters jobs are 25. אפשר רוקט זיך עס נישט ארויף אזוי שנעל, but majority פון זאכן, אלעס, יעדער מאכט מער געלט. א average אינגערמאן האט אנגעהויבן אפאר יאר צוריק ביי 800 דאלער א וואך, היינט הייבט מען אן ביי 12 צו 1500 דאלער א וואך. און I know certain jobs זענען נישט נאך דארט, but א average job, איך רעד צו מענטשן וואס hire ן, א average job איז paying 12 to 1500 dollars a week. 12 to 1500 dollars a week און די אינגערמאן איז א בעל חוב. Correct, but ער איז געווען א בעל חוב ווען מ'האט באצאלט 800. אבער דו hire סט א אינגערמאן וואס ער קען נישט דעקן זיינע bills אין דיין דזשאב, וואסערע דזשאב גייט ער מאכן? וויאזוי hire סטו אזא אינגערמאן אפילו? ס'איז א ריזיגע פראבלעם, נו. Okay. Affordability, א מענטש זאל קענען באצאלן זיין footprint, ניין, but there's nothing to do about it, that's what I'm trying to say. Of course there is to do, ארויסצוגיין פון שטח, אזוי ווי רבי אהרן האט געזאגט, ארויסצוגיין אין א פלאץ ווי דו קענסט afford ן צו וואוינען. So וואס איז בעסער אין מאנטיסעלא? לאמיך עס פארשטיין. דארט קאסט א, I'm just curious, איך בין נישט, so דארט קאסט א full house two or 300,000 300,000 דאלער א square feet. Okay. ס'קומט אויס צו בערך, ווענדט זיך וויפיל square feet ס'איז. But let's say 300,000 dollars א house. ניין, ס'איז אביסל מער. Let's say 400,000? So 400,000 dollars א house מיינט אז דיין mortgage איז 25, אזוי ווי דו זאגסט דו own סט א הויז, צאלסט 2500 dollars בערך א חודש mortgage, and then after 20, 30 years you obviously own the house. You own the house, and in between גייט דיין הויז value ארויף, versus אין אוקעטשאבי גייט דיין הויז value גארנישט ארויפגיין, ווייל ער control ט די supply, און ער האט plans דארט פון נאך 20,000 הייזער האט ער געזאגט, יא? Correct, so איינמאל דו קויפסט א הויז, why, who do you sell it to? ער קען עס פארקויפן ביליגער זיין נייע הויז און דו ביסט stuck מיט די הויז וואס דו האסט באצאלט. פאר טייערער. יא, און אזוי געשעט יעצט אין אנדערע developments וואס DR הארטאן בויט. אהא. ער האט פארקויפט פאר 2 יאר צוריק הייזער פאר מער וויפיל ער פארקויפט עס היינט. Right. אבער איך וויל נאר צומאכן די chapter אויף מייטב. So מייטב זאגסטו ער. מייטב איז א חצי philanthropist situation. Which is? וואס איז א נגידים, איינער support די rent, איינער דאס. און ער לייגט ארויף 1 צו 2% markup. באמת? באמת. So פארוואס האט ער געעפנט אזא ביזנעס? ווי די געלט? ער האט עס נישט געעפנט פאר געלט, ער האט עס געעפנט just to bring the prices down, און ער האט אראפגעברענגט די פרייזן. ס'איז actually ביליגער דארט. ער האט actually אראפגעברענגט די פרייזן אין מאנרא, ער האט אראפגעברענגט די פרייזן אין וויליאמסבורג. ער האט א location אין מאנרא אויך? יא. אה okay. יעצט דארט האט געעפנט ער דעם אנגעפאנגען. Right. Okay, so צוריק צו די הייזער situation מיט די Okeechobee. די איינציגסטע זאך וואס personally וואס איך האב נישט אזוי ליב, איך האלט די idea און overall אין general איז גוט, און איך האלט עס sound ווי ס'איז זייער nice people וואס move ן אהין, וואס run עס, דאס בין איך totally okay. וואס איך האב נישט ליב איז. Nice people, come on אלי. איך האב נישט געזאגט nice people, איך האב געזאגט ס'sound okay, like I don't know, I don't know them personally. But they have zero די כלל אין mind. Okay. It's only for profit און די maximum profit. א קהילה וואס דו ווילסט אויפשטעלן מוז האבן עפעס אינטערעס פאר די מענטשן. Right, דאס sound ווי א ביזנעס, 100%. Okay, fine. But וואס איך וויל זאגן איז אז די זאך וואס איך האב נישט ליב איז ווען דו קומסט און דו רעדסט וועגן פרייזן און דו זאגסט אז די לעבן גייט דארט קאסטן ביליגער, that is something that I respectfully disagree. און I'll say מיין זאך פארוואס. Because א average הויז וואס זיי פארקויפן דארט, איך רעד נישט די ranch days because. הער אויף צו רעדן פון Okeechobee, הער אויף צו רעדן, רעד פון טעמפא לאמיר זאגן. איך רעד, יעצט רעד איך יא פון Okeechobee א second. איך רעד Okeechobee, בין דיר מסביר, זיי זאגן אז דארט גייט life קאסטן ביליגער, איך וויל זאגן פארוואס איך זעה נישט פארוואס ס'גייט קאסטן ביליגער. א average הויז דארט פארקויפן זיי, די average two story house מיט די נארמאלע five bedrooms אר whatever איז around seven to eight, איך מיין seven אדער 800,000 dollars. אזא מין הויז קענסטו קויפן דא אין טאמס ריווער ווי אונז זעמיר יעצט, קענסט די געגענט, איז דא כשר'ע groceries, restaurants, אלעס וואס דו דארפסט, איז דא דריי פיר בתי מדרשים, הונדערטער אידישע משפחות. דאס איז א חסרון, דאס איז נישט קיין מעלה. Correct, איך רעד יעצט די reason פארוואס איך פארשטיי נישט וואס מען push ט א narrative פון פרייזן דארט. פארוואס דארף איך פארן ביז אוקעטשאובי פלארידע אויב די פרייז פון א הויז איז די זעלבע פרייז ווי דא? נישט אויב, I don't even sound that, איך זאג אז א מענטש וואס זוכט יענע price range קענסטו קומען דא, קענסטו גיין קיין מאנרא, קענסטו גיין קיין upstate, ס'איז דא גענוג און נאך געגענטער ווי דו קענסט, איך ווייס אין בארא פארק וויליאמסבורג קען מען נישט. So לאמיר דיר געבן די flip side דערפון. דאס איז, איך האלט נישט ביי flip side, איך זאג אז ווען זיי זאגן אז דארט גייט זיין life ביליגער, if anything איז עס טייערער דארט. Because סיי די הויז האסטו פאר די זעלבע פרייז ווי דא, און סיי דארט האסטו, ווען זיי זאגן חדרים, די וואס זיי זאגן מען צאלט דארט פאר שכר לימוד, שכר לימוד וואס מען צאלט דארט איז only אכט ניין טויזנט דאלער פער קינד, Any average אידישע חדר charge ט סאך מער ווי דעם, און especially אויב די חדר דארט איז נאר געמאכט פאר 200 families, at least אין די beginning. Groceries on average אין פלארידע איז double די פרייז, איך בין געווען ביי אפאר groceries, א average product אין די גראסערי איז double די פרייז, פארוואס? ווייל זיי האבן נישט דארט די amounts פון וואס מען האט דא, אלעס מאכט מען דא, מען manufacture ט דא, מען שיקט עס אראפ דארט, so שטעל דיך פאר אוקעטשאובי which איז א עקסטערע 2 שעה אדער א שעה א האלב אוועק פון any אנדערע אידישע געגענט, די פרייזן פאר any food וואס זיי גייען האבן דארט גייט זיין triple די פרייז אויב נישט double די פרייז. די פאקט אז א מענטש, א average מענטש האט זיין האלבע family דא אין פלארידע און ער גייט יעצט דארפן אריינפארן דריי פיר מאל א יאר צו שמחות, איך האב גערעדט צו א אינגערמאן וואס וואוינט אין מאנטריאל, ער פארט אריין פיר מאל א יאר מיט זיין family just קיין ניו יארק, פארן קיין אוקעטשאובי, you're going to have to go on average three four times to ניו יארק, דאס קאסט געלט די גאנצע family travel ן, so די לעבן וואס דו פארקויפסט אז אה ס'גייט אלעס זיין ביליגער, אלעס גייט זיין טייערער, 'cause אלעס גייט זיין שווערער דארט אנצוקומען. That's my claim. So meaning, so וואס קומסטו, וואס זאגן די quality of life וועט זיין בעסער, עס זיין מער אפגעהיטן, עס זיין אין די state of פלארידע, איז זייער שיין. צו זאגן אז ס'גייט זיין ביליגער, why come with that scam? און די זעלבע זאך איז, אז אזוי ווי דו זאגסט די value פון דיין הויז, ס'איז דא זייער שוואכע numbers אויף די value. God forbid if it doesn't work out, your house has zero value, קיין איין גוי גייט עס נישט קויפן. גאט, אויב ס'ארבעט זיך יא אויס, זאגן זיי אז ס'איז דא endless amount צו בויען, so אזוי ווי דו זאגסט, די הויז גייט קיינמאל נישט ארויפגיין, ס'וועט just בלייבן stuck ביי די דאס, so in terms of אה, get yourself in, lock yourself in, buy, נעם א mortgage און מ'קויפט און ס'איז זייער ווייניג down, יא, but אויך דאס וואס דו קויפסט איז גארנישט ווערט, versus ווען דו קויפסט אפילו אין בארא פארק, וויליאמסבורג, מאנסי, לעיקוואוד, יא ס'איז טייערער, but די value פון דיין הויז גייט ארויף מיט 10-15% יעדע יאר. שטימט? יא, so איך קען דיר געבן די flip side, און וואס מיין position איז אויף אוקעטשאובי ווייסט יעדער איינער, but ווען ער זאגט אז ס'גייט קאסטן ביליגער איז די נושא וואס איך האב דיר פריער געזאגט אז ס'נישט דא, אפילו ס'איז דא א גראסערי האט ער צוויי refrigerators מיט פינף shelves. דו האסט נישט די endless products וואס דו קויפסט דא unnecessary וואס דו דארפסט נישט האבן. אה, so דאס איז א גוטע זאך? דאס איז א גוטע זאך. דו realize ט אז דו דארפסט נישט אזא גרויסע סופערמארקעט. דאס, דו געסט דיך אן עצה מיט סאך סאך ווייניגער. דו קענסט דיך עס נישט picture ן וויאזוי דאס קען אפילו געשען, but אז דו וואוינסט אין פלארידע, דו וואוינסט ערגעץ out of town, realize סטו, איך מוז נישט האבן אלע מיני candies, איך מוז נישט האבן 10 מיני ice creams, איך מוז נישט האבן 50 מיני cookies אדער cereals. דא sound עס ווי נעבעך, ער האט נישט אלעס. But איינמאל דו גייסט ארויס דארטן, פילסטו liberated. איך בין א free man, איך בין נישט tied down צו יעדע משוגעת וואס יעדער איינער לויפט דארף איך נאכלויפן. איך בין א אייגענע מענטש, that's number one. Number two, ווען דו גייסט ארויס צו א out of town community, די מעלה פון זיין א מענטש צום טיש און נישט א number, איז priceless, ס'איז נישט צום באצאלן. איך געדענק ווען איך האב ארויסגע move ט צו Oak and Vine, איך בין געווען פון די ערשטע 20 30 whatever, די camaraderie ווי מען זאגט, די אחדות, everybody was in, איינער געברענגט די lights, איינער געברענגט די בענקלעך, ס'איז געווען א חבירה. דאס ברענגט ארויס אזאנע כוחות און אזא חיות אין א מענטש, וואס יא, ס'איז זייער attractive, out of town community איז זייער זייער attractive, און אזוי ווי כ'האב דיר פריער געזאגט, ער גייט האבן א baby, ער דארף מאכן א שלום זכר, ער קויפט צוויי פעקלעך זכר בונדלעך מיט אפאר pretzels מיט דאס, און ער האט מיט א ביר און ער איז covered. ער דארף נישט יעצט אויסדעקן מיט אזא מין. סא פארוואס move ט מען אונז נישט אהין? איך בין געווען יעצט אויף יום טוב אין פלארידע, איך האב געהאט די nicest time. ווייל ער האט אנדערע פראבלעמען אקעטשאבי, but די aspect אז לעבן גייט דיך קאסטן, יא לעבן גייט דיך קאסטן ביליגער because ס'נישט דא דארטן די אלע excess מיט אלע luxuries, so ער גייסט געוואר ווערן דארפסט עס נישט האבן. רעד צו מענטשן וואס וואוינען אין טעמפע, רעד צו מענטשן וואס וואוינען אין קאסא גראנדע, רעד צו מענטשן וואס וואוינען anywhere out of town. So מיט טעמפע agree איך, דארט איז דא א זייער א שיינע community, דארט איז שוין באוואוינט, טעמפע האט אלעס וואס מען דארף. איך בין געווען יעצט אין יום טוב אין האלענדעיל, אונז האבן זיך געטראפן טאקע אפאר מאל, כ'האב געפילט ווי איך בין אין מיאמי, אבער כ'האב געפילט ווי איך בין אין בארא פארק, וויליאמסבורג, meaning בתי מדרשים איבערגענומען, ווי איך בין געווען אליינס, וואלסט נישט גע'חלומ'ט ס'דא אידן דארט, יא, 10 בתי מדרשים. איך בין געווען אין נארט מיאמי זיי האבן די יאר האבן זיי, יעדער רעדט וועגן הצלה medical, זיי האבן געהעריג הצלה, ווי איך בין געווען, איז געווען געפארקט, איך בין נישט אין די הייסטע געגענט, איז געווען געפארקט א הצלה באס, הצלה truck, like, they have, God forbid something happens, דו ביסט covered. Groceries, ס'איז דא דארט פינף זעקס groceries within די 10 מינוט ווי איך וואוין, restaurants, איבערגענוג restaurants, און איך האלט אז דאס איז essential פאר Jewish living. יא, so אבער איך וויל דא אויך, אז מען רעדט שוין פון די נושא, דארף איך ארויסווארפן א point, מען paint א picture זייער bleak, זייער שווארץ מיט דאס, און דער אמת רמז איז, הזן את העולם כולו בטובו, דער אייבערשטער שפייזט יעדעם איינעם, ווי אימער, ווען אימער, און ווען מצב מען איז. אונז האמיר גרויסע גרויסע פראבלעמען, but דער אייבערשטער איז גרעסער ווי די פראבלעמען, און ער קען אונז פון אלעס ארויסנעמען, ער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, און ער קען אונז פון דעם אויך ארויסנעמען. טאר נישט אויפגעבן hope, מען דארף טון ווייטער וואס מען קען טון יעדן טאג, און דער אייבערשטער וועט העלפן, ער מוז אונז העלפן, ווייל אונז זעמיר אידן, און אויב נישט איז עס א חילול השם. יא. Beautiful. By the way, איך וויל עס ארויפברענגען ווייל איינער האט עס מיר געוויזן נעכטן, און ער איז געווען זייער באליידיגט. האסט געהאט דא א guest דיינע אויף א פאדקעסט, און יענער האט זיך עפעס אויסגעדרוקט, ביסט געווען אלע יארן ביסט א פויער, א truck driver, א פויער, און whatever, און יענער איז א truck driver. And he felt like, וואס ווייל איך בין א truck driver בין איך א פויער? און יענער וואס האט עס געזאגט האט probably מסתמא אפילו נישט געכאפט. So מורי ורבותי אונז זעמער דא צו correct ן truck drivers, נישט קיין נפקא מינה וועלכע פאך דו טוסט כדי צו לייגן ברויט אויפן טיש און שפייזן דיין משפחה איז די הייליגסטע זאך, און חס ושלום קיינער נישט קיין פויער ווייל ער drive ט א truck, און קיינער נישט קיין תלמיד חכם ווייל ער ארבעט אין א אפיס, יעדער איינער טוט די בעסטע וואס ער קען צו שפייזן זיין family מיט די skills און מיט די trade וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן. מען זאגט, קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, קשה מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף. וואס איז אזוי שווער געווען קריעת ים סוף און פרנסה איז צוגעגליכן דערצו? Because די solution ביי קריעת ים סוף איז געווען אין די ים, nobody realized it. די זעלבע זאך איז פרנסה, you don't know ווי דער אייבערשטער האט דיך פארשריבן פרנסה, און צו זאגן אה דאס פאסט מיך נישט, אז דער אייבערשטער וויל מיך געבן געלט מוז ער מיר עס געבן אויפן 50סטן שטאק אין א corner office, it don't work that way. יא, אבער אין די זעלבע צייט. נו. דארף מען אכטונג געבן, נישט רעדן, נישט אבער sensitive? נישט זיין א victim, ניין, נישט זיין א victim פון א ניין. economy אדער פון א budgeting days, פון א דעם, דעמאלטס אויך השלך על השם יהבך. ניין, באמת יעצט. פרייזן גייען ארויף, זאג, okay, די זעלבע באשעפער וואס האט care גענומען פון מיר, meaning don't get scared, ס'איז okay צו קומען מיט practical solutions און ideas, ווילסט ארויסמופן, ווילסט טון די ריכטיגע זאך פאר דיין family 100%, but don't get scared, for yourself, געדענק אויכעט, ס'איז okay. ס'איז, און ברוך השם for me, one of the things that I've worked on, ווען ס'קומט ארויף א זאך מיט געלט, וואס ס'זאל נאר זיין, איך בין יעצט א אינגערמאן, ס'איז more expenses, I believe, for at least that's what I'm seeing, right? Because איך, at the end of the day האב איך א הויז, איך האב א ווייב, so, but I'm noticing that in my brain, when something comes up, I tell myself automatically, it's okay, דער באשעפער העט עס צושיקן. און רבי נחמן שרייבט דאס, אז די ווייב איז פרנסה. So, יא. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר, היום 14 יום, שהם שני שבועות לעומר. הרחמן יחזיר לנו עבודת בית המקדש למקומה במהרה בימינו. שני שבועות לעומר. א quick update אויף די שביתה salad. יא, חברה, נישט פארגעסן די הויכע קוואליטעט שביתה salad, שביתה spread, און שביתה salad Miami edition, coming to your local gourmet store, מכובד'יגע בני מלכים'דיגע store, אין דיין location, next week אם ירצה השם. אייער פריינט. Nice. Thank you, כלל ישראל. Thank you guys for listening in. Hope you enjoyed this episode of beautiful real talk, real raw, and wishing everybody success with the summer season. און שכוח יעדער פארן זיין דא. יעצט גייען מיר מאכן די גורל. יעצט גייען מיר מאכן די גורל. זאלסט מאכן יעצט אדער מרדכי, וואס זאגסטו? יעצט מאכן באלד. איך אריינלייגן דא די ווידעא פון די גורל. א גוטע וואך, א גוטע וואך. Thank you for being here and enjoying and watching this episode. איך וויל מאכן די גורל. Every week we have whoever leaves a comment goes into a raffle of $100 that they get quick pay through messaging producer Machi. Every week there is a winner. So we're going to do it live here on camera. Pick a winner. And it's Mastermind. Mastermind Prime. Reach out to producer Machi. Get yourself $100 quick pay. Thank you guys for being here. All the love. גוטע וואך. Every week, ווער ס' comment, געווינט $100, גייט אין א גורל צו געווינען $100. Remember to like the episode, share it מיט א friend, subscribe פאר bonus footage פון יעדע episode איז דא extra, צום ארויסגעלייגט לעצטע וואך א episode מיט יאסי בראך, איז דא דארט 45 minutes פון bonus content, וואס אונז האבן געשמועסט דארט פאר די episode מיט דאס. So for $10 a month you get to see the bonus footage and you get to support an amazing cause. Also, thank you for all the fans. We hear so much good positive feedback. I really appreciate it. It means a lot being the number one podcast, and it just makes me feel really good. Also, reminder to support the sponsors, please. Some I mentioned the sponsors when I have episode. Please support them. קיין sponsor. ניין. וואס זאגסטו, מאכי? The hotline. Oh, שכוח פאר אלע מענטשן וואס באקומען אויף די hotline extra. דארט איז דא כמעט א גרעסערע community ווי די מענטשן וואס watchן עס. So שכוח יעדער איינער וואס הערט עס אויס אויף די hotline. I hear all the messages. איך האב נישט קיין וועג אייביג צו respondן צו ענק, but שכוח פארן listenען. דארט איז דא ממש טויזנטער listeners א וואך אויף די hotline. Wow. Who would believe? איך האב נישט געחלומט אז איך האב טויזנטער listeners, right? האסט אמאל געטראכט ווען ביסט געווען קליין אז דו גייסט האבן מענטשן יא, יא, דאס איז געווען א זאך? איך פיל ווי איך גיי שאקלען די וועלט, און איך בין געווען אזוי disappointed ווען אלעס איז געגאנגען פעטערסאנא, but ברוך השם. וואס מיינט פעטערסאנא? פעטערסאנא מיינט ווען זאכן גייען מיטן פיטום אראפ, הייסט פעטערסאנא. דאס איז דיין אייגענע ווארט? יא, איך האב געמאכט פון, יא, ס'איז א גאנצע מסכתא. Okay. איך וויל ענדיגן אויך, איך קען נעמען יא, please do. איך וויל ווינטשן דער עולם א healthy זומער, א safe זומער, מען זאל הערן נאר גוטע בשורות, יעדער זאל האבן א good time, פרנסה בריווח און בשפע, געזונט מיט נחת, מיט אלע גוטע זאכן, און געטס א thumbs up פאר די ווידיאו, טאמער עטס האטס realized ווי מיין mic איז. יא.